Gatochake. Yes, mwaitaberi bono mwensi. Mtoto ng'a uu yaye. Uu yaye inere kwani. Mgeni na uu yaye. Yaye uu yaye. Uu yaye. Ng'ai arikare ng'a uu yaye. Uu yaye. Ng'ai are morore ng'a uu yaye. Uu yaye iririata. Ng'a uu yaye. Uu yaye. Tonyegere ng'a uu yaye. Uu yaye. Abang'ina iririata ng'a uu yaye. Uu yaye. Abagaka itabia ng'a uu yaye. Uu yaye. Uu yaye. Uu yaye. Uu yaye. Uu yaye. Na monto mogeni ng'a uu yaye. Uu yaye. Na monto morito ng'a uu yaye. Uu yaye. Uu irorera. Irorera, irorera. Irorera, irorera rimo Nyasae ore gorakera omogaka o chinkobi. Irorera naende rimo. Irorera. Tochake. Yes. Na monto mototo ng'a uu yaye. Yaye na monto mogeni ng'a uu yaye. Yaye ng'a yari komitare ng'a uu yaye. Yaye ng'a yare tomorore ng'a uu yaye. Yabang'ina iririata ng'a uu yaye. Abagaka na mieri ng'a uu yaye. Abagaka na mieri ng'a uu yaye. Yaye na monto mogeni ng'a uu yaye. Yaye na monto mototo ng'a uu yaye. Yaye na monto mogeni ng'a uu yaye. Uu yaye. Akera omogaka oyo chinkobi chingiya, nemeria emerito emeria emekong'u ekorauga nabagaka. Naye noteme, noteme oroche. Omoino ogatera omogaka Tema gose. ngokone gwensi. Tema igo. Riera igo riera nonya Kware egechiiko. korwa omosae. Kobua Nyasae. Ee. Erigereria ngochare namare, na keri riso narimorore. Yeso Omonasareti, igo oramenyete korosia obomenyo torachi komenya. Moakere chinkobi. Omanyete egento nagundirwe abanto babwate ebiegwa lakini mbiri koba nurtured properly, biretwe. Abagaka bango buna oyo batebire babwenerete bakonywe egere omonto ogokina nere obwate ekeegwa arigereria atware ogosemeria ng'a na egento keria agokora nakerokio nkemokonye mambia. Na bande Gose mbare ba- nkebwate ritunda. banto bande mbare bakorora morakore iga barora ng'a egasi eye ogokora abwo nekoira nde.